ต่อปุถดปีนี้นี่เจเนอร์กันแล้วตุ่มอานาพันสตามีนี่เลียปรังซีนี่ลิจิเต็นพังโจยุตีอาหินเป็นการ์ดอมพิโลการ์ดอมแต่สิลาบางซอวิดีโอนี่ลิจูนิงรีโลกัดโดเวตุมาพันสตามีลาบางซอวิดีโอจูเจติกเกนังลิตุมนังลังดุนทอร์ท่าลาบางซอวิดีโอนังลิตุมมาล้มสุลังหอยแต่ปุซอนเสด็จนนปุเตนังลิตุมจงสิลังหอยปุลงเตบัดเตปากกับครักเด็ดปุลงเตนังลิตุมอังตอนอลามเกนังลิชินีดุนเด็ดปอเกจอกอลามนังลิตุมชินีดำเทคเทโลละเป็นเกจอกเจลามสตามีนังลิตุมชินีดำเทคเทโลละสิเกจอกอลามเกจอกเจลามอันตะกาชินีเปเมเจพันกลาบางซอวิดีโออังตอนเป็นลังนังจีลาโลนิลินังลิตุมพันกับชินิงรีบังเกละเป็นละบางซอวิดีโอเกลังเมียตุมอันพันสตามีsubscribe nang pitha tingini pin pen asona thakse video kimi asontin stamina nang tum nang athegan long bom ji la pen nang tum pen la ni chatai long pen nang tum pen ga chingki ga chathan long bom ja phan la sila bangsa video akimi lang tum an ga subscribe ra ako anu ka pre ka phan stame la bangso karbeng long adang social media long an tame pache thang dun tha pusi nili la bangso lam pen aprang si nang tum phan choni ri lo la pen nang kelang bom atum ana phans tame chorolo ani bang satame nang lang dun lo nang litum pen chingki chethan long lo la sepini puthot ako nili ladak nili video kelang atum ana phans tame la penon kelang mi tum ana phans tame nili puthot nili ethe theni la bang so video kasalam pon ke kaning jeji phan bate nang litum pen chingki chethan rap nang pusi nil la bang so chatai long wang lo asi chethan pon lo nang senang ke dam tang setame ni lagi pudam je bang ke lalo labang sa video long ke pudam je bang galahan lo song trok asong atuma phan inut samson hanse po bang aphan inut rostom lekthe alang li phan kardep ke chok ke thenga putha kalam si ni li setame ke pudun je phan sin le wang lo sedak alang li setame dak rostom lekthe seta alang li dak Karbiang long autonomous konsera long tim karbiang long along stamia lang stami inut asong ja polo halang eta karbiang long aphan ke lang lita kaching hondun mate develop akam he kacharab dun ja phan se autonomous konser ke chariye tumalong jalang dun lo pendak si dulo oi phitala bang su unhut inut song trok asong atum angbong pen members pusi adak media long thek long lo tasila bangso samson hanse phan alangli phapam misi alangli phan hadak media long paklang alang mela phan lo thang rjuj pin pen la pen thang pu pe pin pen si kecheng batai hini cardep pusi alangli ladak samson hanse ke media long chethan lo la se media tum karjo teng pen alang li ahok alam nang chethan no lo labang so video ni lita thek long lo la sila bang so ka thek long pen ajok lita ke budam je bang gala lo la sila son rjuj pin pen mate thang ake chok che vi pin pen cardep ke la ke arait avi la ke muni da phan ke chok thap ke theng thap bate rjuj pin pen ke theng polong te la ke kopi si pudam lo po la ke pudam lo polong te la ke ladak pangbarda mimi do ulo puda meme do ulo silabang so putha bang ke nilinita nilisame nilining samnunde la korte samson hanse phan la song trok asong atum aphan adme alangli members lo alangli phan ke chok ke thengke la silabang so putha alam media long pidili sitame alangli labang so putha ning kang samse che paklang lo la pen alangli phan arona teng pen labang so reng ke posotha pada posela tum law and order pidam lo alang tum labang so lo ke pidam la ka alang le phan ing sai vek nang ji la pen ne vek nang ji ba alang le phan aron teng pen ing sai vek nang ji pusi la rostom lekthe phan alang le phan kang sai pon ji la pen tipuja phan si alang li alang li law and order tuma phan isi alu tok salang le tuma tin pen pidam lo la se hok lo la ke claim nang po la ke la alang li phan la bang so putha la mang ke punang ji ni li stame la ke nang chadon dun lo se
la pusona banke alang li rostom Lekthe setame alang le aning yang je jong he setame ba alang li phan lang sala jong he setame alang le phan la son pha pa me ke wang pen ke thenga banke ni li setame alang le phan ki pudam ji bang halo nang li rostom Lekthe ta nang li ga pu ke claim ke da dang je polo nang li ning sedeng pik seta nang li ning yang ji pik ba lang sa pik setame nang le aprang sia banke nang li lam pen pu tha le nang li la pu me men ja kong thuput pulong te nang li new society long kami claim nun setame la pen team kar biang long long claim nun setame nang li langdam pulong te non ke do bom ki khi bom MP atuma fan MLA atuma fan la pen aparta kar biang long to mar kon secretary turam rong hang alang li tuma team fan setame nang li anong ke jo pon mandet po la pen non tala se anong dokok lo la sini lagi pudam je bangke la puson lok kache chok lok kache theng lok chi od lok pulong te ili tumke labusi karbihan mo phi bangke aning chi so abang ong lo la pen kache la sala bang ong lo pong te karbihan si chi tu chi that at pulage etum karbiang long ke develop je aphan hemprek ke hang je aphan kidu ki sunga charab je aphan avidat po chi tu chi thalab ji lake la pujong si nut pen kachubhong nut pen ke kachelang slet nut pen asong pen kachi pusroi isia song pen kachelang slet isia song pen ke challenge roi pulong te ke thege ding tung pen ama sila sonak thana claim pulong te koso se ronga sutum ke lahai nanga matha dun det po pini aning se deng aning ki thi ke chok ke theng si itum japon rong chi cheng pon rong pulong te nasi tum karbia khai itum ning si ke do thek ji la pen karbiang long do chama tum ko poson se litum ka develop anat punot hemprek anat punot ning si do nang punot la ka du ka visita mi tum ke chingrum thek thelo lage ke pa jut ke la ke ron se do kok po karbian si chitu chi that po an ke hala bang a khe ka prek tum la dananga du dun tum bang ke itum karbiang long bihari pen chenglok a khai ka prek tum nanga du tum bang ke nanga che hok dun po bang ke ok an ka chu tun po aninga rong chi pirat po lai silo la pen ako ili tum karbian sa mela dak karbiang long pen aka prek angtan ke do karbitum ke aning nang oy dun rat po halatum karbiang long pen angtan ke do tum dhorok example non mizoram da karbitum dolo nagaland da karbitum dolo la pen along sta me do hedi ha chinai bethe da dolo la pen non amat dak sunipur district long sta me karbitum ke banga khelong si dudun lo hadak si kadu ka velang le tum ke ID pen chenglok voter pen chenglok ason tin development chenglok sa mi halatum hadak si non dudunang lo chotonu nang lo la pen mi khaloya ke do karbitum da la song thak lo la pen NC ta ason ka along ka prek da dolo te la hai tum bang ke je aning che thelo je karbiang long non ke the ke dinga tum ko poson sia lang tum la bang su karbia khaya phan karbiang long phan ko son sia lang tum claim ponjima kai ke to waranga cholang dun do halatu la pen halatum ke mo arni si ke karbiang long chedu dun long jima la son se halatum ta kama thadu halatum ta la sokar ido je karbiang long ka chewang je phan karbiang long mi thang karbia a rong along mi thang karbiang long si ala tum ta ka chewang je phan halatum ta kama thadu la si halatum akar ido la si comment tu arni si karbiang long hemprek long poma koson si karbiang long otun mal konseratum karbi anglong hemprek palong ra itum sta mi hadak mi thang karbiang long along ke do dun long ji mithanga khe mithanga jati mithanga long ri mithanga long patalong son se dun ja phan hala tum kai ki ta kachong hong do tangte la bangso ka chong hong do sita pini ani hala tum aning ke the abatai ta vedalo abatai aphong lada konsera long bang phukilit pena ke hai tum kamiklem sita me hala tum aning kang sama vedalo nili ka chinda mateng bangke la pen hala tum kai ke ta kaning ri do mane karbia khai karbiang long atuma bang karbiang long ke do tuma bang ko pipo so se la tum aning isipet do det ma hala tum aning chet he dalo hala dak bang khai long bang along ria long pa long ke do bang a city long mate bang khai long ke do dun hala tum ka aning samrong lo hala dak kache bohong ave kache chok ave non karbiang lo son thak karbian la son si abe asong kache langon kache he jem kache pathi phatek kache beng seroi kache chok seroi alar kache hoi seroi athea vvp avi ka pibu athea vvp adai ke en athea vvp pojo aning kamatha ling lo mani la somni phani chogi pute chok dam po
la somni phan ni oji po te odam po la somni phan jar bengi pu te beng po la pusi ilitum ke kar biang long ke dotum an ke the ke ding pen cheng lok rong ke dotum ta la son thak si klem rong lo te ko pia po lo mala non kar bi tum la son thak si mitha muni tum phan si a ok isi a vec a kec a phan si tum ka ching hon the ka dat ke non la kar biang long to no mat concert ke charia tum a phan sta me jasimet ke charges let pik se ta amuka jiten phancho ta kai ta nang pudun lot puseta me ni ki pudam jiba ngala pahan lo athe alang li tum ta aning se deng ong aning ka se deng pu pang thoke a sapta ami thang ang hor ni ke rat amunit pu bang chema tha the det rat tum aning ke hang rat tum amuni lo posi rat tum aning ke hang ni tari pg claim pg 1 pg claim pipu po yada bang ke la tum pa pleng pi bedati nasi claim pipu po pa pleng pedat po ang ke aning thi po andre rat tum aning ke hang ta je alang tum han lo non ja kong do bom la pen alang tum han lo non bang ke claim ponji long le phelang po non example pgr vijara long le phan se tame bate pu Nagaland ke dai se tame border se tame la pen para dak ka jeronga pen chenglok la pen aparta ka pre ka long se tame do di la pu Mikhaloya ke dai se tame son thak la hai se tame karbi kar anglong utun ma konse tum se la long le phelang ka charai nang po khe ke jok ban ke la tum claim pi nang po sela bang so puthak ki so mana ke claim pon pe ka pe pleng pon pe ka pe chon pon pe do open a posi pini che bhong sai to la ke aphelam no se tame mane a youtube long alam bang ka ari mai comment ke chok che la phanta nep chek ha konane a political party atuma phan kinep dun thap ha mania bang a phan aron red pen jel ke beng thap ha mania bang a phan non ke dam tang non samson hanse phan seta me alang li tai nut song amoni lo alang le phan seta me Rostom Lekthe alang li phan seta alang seta me hang pa me karde jola pu som si athe chiri bom athe chilong bom lo aning chi pajang jir ra bom lo hutur chi bi bom lo nasi nilisia video theklong je Rostom Lekthe se tame alang li karbia khe phan alang li dak tim karbiang long ka paching thura long ka chera pache to dun lo se tame alang li arona tanga phan le ke charli ka le de nili ke chi ki pudam ya bang ke ladak karbiang long ke do koson si non ka develop thegi la pen hempre ke ban thega phan ke la tum claim kle la si koson si la hai bang ke i claim ba det ma pulong te alang tum kai ki ta me bang pen ka che theng ji bang pen ka che chok ji la hai phan si sti ke lang dam pote ka che teng ye phan si charli rong alang tum exercise phan ta hai lo alang tum ok che pa me phan ta hai lo alang tum isi alang li tum a ok phan isi kai ke ta me artho a ok kai ta pache sangjire phan si claim lo ta hai lo se ta me to alang phan ba alang tum yong se bang phan theng the chok che beng tap te rdf de poson te to la ta ami thang ok aprana phan si ka che sep je phan se lang tum power society lo ta hai exercise lo ta hai ba te go pipi ne la som thak thak se lang tum ka che teng ye phan da charlie lo ta hai artho chi piri ka che pa pri ba te ok chi pa prat phan ta hai lo la hai exercise are da bangke sitame labang so exercise pe na jok salang tum bangke langdam polong ta lang tum ke bang phang ka che tengi bang phan ka che chok dun ji ko son se ke teng the yi ko son se bang na ke teng hot ko son se ke che sep dun ji phan bang na ke chok hot ko son se ka che sep dun ji phan se chali rong ma pusini li ke ma tha dam a video lang tha di la so teng pulote alang le tum bang pen ka che teng ya phan se lang tum charli rong lo alang tum bang phan ke ka che chok dun ya phan se lang tum charli rong lo la se la pu ke heng no lo non la dak Rostom Lekthe phan se ni ta pudun lo je alang le phan samson han se phan alang i ke theng ke chok ta bare da bang ke nilita ni ning dog dun de ta pen no song thak se non APHRC tuma party tum han ta net tap pick an jerbeng thap pick an la pen la comment ke chok che chodan ta ke theng tap ke theng pru
มาเตจยาร์เกเบงทับเกเทอร์ทับลาปวยาระบังเกเหงโนโลจินลิหินเป็นจุนิเรบังเกลา PGRVR ลงเลบังเกeviction vek nang po la pen la ke asaya bang ke deng vek nang pu pusine chuding rilo ase pini nili video la pon sinal tu ma phan pachini thek cholo la sia ko putho che tong thuna kardon